Jõu, teeme ühed CVK ja teeme ruttu, sellepärast et tegelikult veel see Driftmasters Riga finaalid käivad, ehk siis inimesi on vähe, seega proovime ruttu ära teha. Ja siin on nüüd üks auto, mida pole varem Euroopas nähtud väga driftimas, sellepärast seda ei ole kunagi toodetud Euroopa turule. Seega siin on Nasser Al-Harbali 400Z. Me tegelikult tahtsime teha juba eelmine kord sellest autost video, aga Soomes ta lasi selle hüppesse. Kui te mäletate, seal oli üks hea klipp poole vahetusel. To the moon oli see 400Z. Aga tulime siia uuesti, auto on pukkide peal, aga me rohkem ei kannata. Ehk siis me teeme nüüd video ära niimoodi, et pill on pukkide peal. Seega alustame väljast ja siis vaatame kõik need asjad üle ja juba ongi äge. Meil on siis 400Z siin ja kogu see bodykit on siis Fresh X-i oma. Ehk kõik on carbon kevlar. Ja peab ütlema, et kõik fitmenti asjad on ülihead, et tavaliselt ikka mingitel driftipillidel saad panna näppe vahele. Siin on sükene mõnus vahe, ukse vahe, näeb viisakas välja, et ei ole mingisugune, tead, saad rusika tuppa panna. Ja väga tuus näeb see välja. Ma pole kunagi olnud väga see 370 ja 350Z fänn, aga see 400Z on juba nagu ratukene juba nagu automoodi. Tervitused Karelile. Et on aeg teha 400Z. Ja ka, nagu ma ütlesin, kõik on siis carbon kevlar. Uksed, värgid, särgid, mõned karbonjupid on siin. Katus, karbon. Näiteks esiklaas on meil ka Lexan, et ei ole siis klaasist klaas, vaid on siis polukarbonad. Originaaltuled on kallid jupid, seega isegi see jupp ilusti karbonist tehtud ja ikkagi petab, kaugelt petab ära. Et kõik on ikkagi läbi mõeldud. Nüüd vaatame siis, mis siin sildadega tehtud on. Sild, nagu kombeks on saanud, Weissweb. Siis meil on siin Bulldogi Vintersi differ. Siis on Weisswebi poolteljed. Meil on Carbon Kardan. See on ikkagi siuke fancy jupp. Siis meil on siin BC Racingu 3-way coilid. Siukene standard kombo, nagu on siin igalt poolt läbi käinud. Ja stabikas on ka, mis tundub siis siukene originaalilaadne. Ehk siis on originaali kujuga, natukene jämedam tundub, aga tagumine stabikas on ka pillil olemas. 59 Northwheelsid, need on siis D014, päris äge sükene moodne disain, et igal auto ei sobi, aga selle 400Z alla töötab see väga hästi. Ta sõidab meil siin siis Tri-Ace'i rehvidega ja pidurid väga kenad. Willwoodi supportid, Casteril oma support, suur ketas, see on ka sükene see kaheosaline ketas, nagu me siis ka nägime kellegi teise auto peal, Sirva auto peal vist olid, ei, Vaikus auto peal olid need. Ja taga sillaga ongi kõik, jällegi proovitud ja hea kombo. Ees samamoodi siis 59 Northwheelsid, D014 ja ka Willwoodi 6 kolviga supportid siis ja väga suured kettad. Samamoodi ees on meil Weissweb, mis teeb selle Z-i asja huvitavaks, et tal on see double A-arm, et tal on üleval on siuke õõts ja all, nagu vormel põhimõtteliselt. BC koilid, ma ei tea, kas ma ütlesin, aga BC koilid, ees samamoodi stabikas küljes ja alumiiniumist seda näen, sillatala. Väga hea, simpel. Nüüd vaatame kapoti alla. Mis on Nasseri autol kapoti all? Nasser on meil teada tuntud V8 mees. Ehk siin on meil LS-i baasilmootor. See siis täpsemalt on LSR. Mina poolt tegelikult kuulnudki, et on olemas R-versioon ka. R-versioon on siis alublokk, mis ongi siis racing suunitlusega. Ehk siis siin on alublokk, siin on kõik sepis sisu, siin on Mass Performance'i kaaned. Siin otsas me näeme suurt Magnussoni kompressorit. Ja see auto oli tegelikult, see mootor oli siis algselt 7-liitrine. Aga see on nüüd siis de-strogitud, ehk siis nüüd ta on 6,4 liitrine, ehk siis saaks rohkem pööret lasta. Siin on nii palju igasuguseid vidinaid. Esiteks meil on siin Tri-Sump siis. Tri-Sump on must have siuksel. See on meil siis Daily Engineeringu toode. Siin on meil siis veel 1750 piustid ja see auto sõidab siis E85-ga, mis on Ungari enda toode, ehk siis see tiim, kes tal on, see on siis Ungari tiim, kes aitab tal seda autot käitada. Siin on Turni see roolivõimupump
üks äge jupp on see õlifilter, et sa näed siit ilusti. Kui tuleb liiga palju pahna, siis sa näed, kui see on oil catch või? See on oil catch, aga sa näed siit kohe mingisugust pahna. Siin ees veel suured aluradikad, mis on siis nii dry-sambi jahutamiseks kui roolivõimu jahutamiseks. Drossel on meil suur, see on mingi 102 milli või midagi sellist. Ja alati nende V8, et nad hingaks, on need kollektorid, need peavad olema jämedad. Ehk Eestis on ka seda viga tehtud, et LS-ile tehakse väikse läbimõõduga kollektorid ja siis see pill lihtsalt ei laula. Ehk siin on sellised mõnusad, peaaegu 2,5 tollised torud. Ehk siis mõnel Bemmil on originaalis on see summut ja 2,5 tolli, siin on üks runner 2,5 tolli. Siin on veel J-Space'i ilusaid pidurijuppe, ehk siis võimendi on ära visatud, aga pedaalid kõik on originaalid. Mis veel silma jääb on kindlasti juhtmestik, et ägedalt on tehtud kõik see siin motorsport värk, et läbiviigud. See on need Kaagi lemmikud, Kaak on alati öelnud, et ta neid ei viitsi üldse teha, et nendega läheb nii kaua aega. Aga need on juba mõnusad, kui mootor on vaja välja võtta, teed 2 pihustit lahti, välja. Ja see kompressor siin, selle väikse rihmarotakesega siin, see teeb 1,1 barri boosti. Ja sellega ta teeb siis 960 eppa ja 1100 newtonit. No pigem on mahe. Nagu kombeks saanud, radikas on meil taga ja nüüd mingi inimene vaatab, et mis asja siin on 2 radikat, kas siin on konditsioneer peal? Ei ole kulla inimene. Kompressor tuleb ka jahutust, ehk siis esimene on meil kompressori veejahutus ja tagumine on siis mootori veejahutus. Kütusepaak on siin, ilus raadiumitoode, nagu ikka, meil on siin 2 pumpa, mis lükkavad mootorisse, 1 pump vahepaaki, ilusti flex fuel sensor seal vahel, et saab ilusti jälgida, mis kütusse sisse pannakse. Ja veel võib-olla on siin, et siin on üks paak veel, mis siia käib. Siin sees ongi siis selle superchargeri vesi ja kui on väga palav ilm, siis võib siia jääkuubikuid ka panna, ehk siis jahutaks paremini. Nüüd lähen vaatame tuppa. Sidur on meil Actioni kahekettaline, 230-40 milli, umbes sellest mulle öeldud, et see on suur tükk. Ja kast on meil Samsonase RS90. Ja nüüd tuleb see koht, kus te peate pettuma, et võt, mina Nasseri autosse ei istu. Ja põhjus on selles, et tal on siin väga ilus karbonist Sparko iste, mis arvatavasti minu rahakotile jaoks on natuke palju. Ja kui mina oma puusad siia sisse panen, siis saab 2 istet. Ma arvan, et see kräkib siit keskelt, kui need ääretavad ära. Ehk siis väga vabadan, aga mina siia autosse ei julge istuda. Nii lihtne ongi. Nüüd peate siis hakkama saama, et ma räägin siin niimoodi. Kui me vaatame siin siis uks seest, no vaata seda karbonit. Seda carbon weave on weave vist. Jube ilus. Puur väga ilusti tiigitud. Nagu ütlesin, pedaalid on meil originaalid. Kogu juhtimine on meil siis lingi peal. Siin on meil lingi display, siin all me näeme veel, meil on siin pemud on siin, on ju, ajud on siin, on lingi ajud ikka või? Link jah, Samsonas ilus shifter ja HGK kässer siis, väga mõnusa välimusega toode. Siin meil on siis suur see ka, keypad, map, siin saab natukene boosti juurde panna, on ju. Siin on mingi kütusepumbad arvatavasti, water injection, kuidagi siin on metabritse või? Ei tea, aga nupp on olemas. Väike anti-gravity aku, see on see aku, mis jätab sul alati siis nii palju vurtsu, et saaks auto käima panna. Ja siis jälle mõnus tunnel tehtud, kus saab siis, või kust jooksevad siis jahutuse torud. Üldiselt väga viisakas pill, ilusti piidrollitud, alumiinium, ilusad tiikkeevitused ja üllatavalt lihtne jälle. Ehk siis armatuuril pole mingeid lisaasju, väga mõnus tükk. Auto kaalub 1220 kilogrammi, nagu ütlesin siis 1,1 barri ja 960 eppa, 1100 newtonit. Ja Nasseril on üks auto veel, tal on S13 ka, millega ta tegelikult eelmine aasta sõitis ja algne plaan oligi siis, et ta sõidab sellega edasi, selle ta toob ka Euroopasse ja siis testib seda, aga kuna esimesel etapil läks nii hästi, sellega nii mõnus lasta, siis see S13 jäi lihtsalt varusse ja ma vist polegi seda autot käimas kuulnud. Nasseril on väga äge rekka ka, ägevad need samad autod on siin rekka külje peal, korralik lahmakas. Ühesõnaga V8 pole mu lemmikud, aga Nasseri LSR-id on päris ägedad.
nii et see oli CVK, näeme järgmine kord ja see oli Nasseri 400Z. Tšau!